Kabartış çok önemlidir. Yörük yaylaya giderken söğüt söyletir, kabak ağlatır, armut ağlatır, kabartış gölgesi baş yayladır. Yörük yaylaya varıp da kabartışın kokusunu almaya başladığında böyle bir serinler, ferahlar. Yurduna vardığı zaman ata yurtlarına kabartışın dibine geçsini boynu kürnedir. Alacığını yakın yere yapar. Kabartışın gölgesi boyu olur. Böyle yaslansan, dengesen dinleniverirsin. Yoğurt kesesini kabarcığa asarsın. Boyun yoğurdu da boy olur, kabarcığın gölgesi de boy olur. Öyleyse kabardış diyelim. De gari. Doğru gari, yenge. Koyadayım olur kabartıcın gölgesi. Aha kan gölgesi. Barış Düne. Günden güne artar yarın sevdası aman aman. Asır benim palazım. Ha! Bek, bek, karış bine. Ezem aynasını koymuş dizine. Sürmesi çekmiş gözüne aman aman asır benim ömürsün be. Olabilir ama sana gayet ver bastı gene kabardış deyince görük olduğunu. Vallahi billah. Kabardış oynarken devenin hatak yürüyüşü böyle yürüyeceğim. Öyle oynayacak. Yörüklerin türküsü de dağlara, yaylara, ağaçlara, geçilere, koyunlara, güneşe, aya, yıldıza yakılmıştır. Oyunları da geçinin kayadan kaya sekmesi, şahin kuşunun uçması, atın dört para gitmesi, koyunun usulü süre süre yayılması, bütün hayvanlardan olmuştur.